Yengil nişan, ağır nişan, toy! Halqımız Vetanğa qaytqan soñ, yıl-yıldan yaşara ve çoqlaşa. Bu ise büyük ve dülber toylarımıznıñ neticesi. Toy, er bir insannıñ, qorantanıñ ve umumen bütün soy-sopnıñ ayatında büyük bir vaqia. Toynen bağlı vaqialar ömürlik unutılmay, nesillerge miras olaraq qaldırıla. İşte men de Qırımnıñ çeşit köşeçiklerinde toylarda bulunam ve çeşit türlü adiselerge rastkelem. Bugünden başlap ise bazı eñ meraqlı adiselernen sizlernen de paylaşmağa isteyim. Qırımnıñ bir çetinde, yüksek dağ eteginde ya da qulan çölniñ bir köyünde, addiy tatar evinde oldı böyle bir adise. Zörü! Şşt! Ket mından, cin abi! İş qolay kelsin, napasıñ şu? A, küpem coyuldı, onı qıdıram. Ya sen qayda, qaysı tarafqa ketesiñ? Nazife bazarkomğa aşıqam. Saat birge dep çağırğan edi, endi saat ekiler olğandır. O-o, ya ne bar anda? Nazifeniñ evinde ne bar? Kiyinip quşanğansıñ, toy barmı yoqsa? Şimdilik toy yoq, amma. Toqta, kim? Nazife, oğluna? Ey, qıçırmasa, kimni ala ekenler? Ah, asla onıñ oğluna kim qız berir? Menim oğlum, aqay balası. Özüme oşay, atik, epçil, em tilinde, em elinde. Şimdi cepiñde olmasa, eliñde, tiliñde bir kapik. Elbet, elbet, birevlerniñ paralarını aylandırıp oturğan soñ belli. Eh, oğlum, parmaqnen köstergenini alıp bermege imkânı bar. E, men de onı aytam. Er kesge özüne köre. Aydı, barayım, Nazife qasevet etedir. Ayda bar, Alla qolay ketirsin. Kim quzuna qudalıq? Afizeniñ. Ne? Onı men küzde tuta edim da. Şunıñnen, sayğılı diñleyiciler, kontsertimiz bitti. Oy, ağızıña ağaç kirsin, kontsertimiz endi başlana! İbram, Ali, ey, keliñ mında! Adiseniñ devamı bar.